Faatalofa atu i lau faafofogaaga lenei itula o le aoauli. Alo mai o nisi nei o tatou tala fou ua mafai ona tuufaatasia e lau Radio Samoa mo lenei aso. O lo o faaauau pea ona aafia nisi o vaega o le South Island i timuga mamafa ma lologa, ma ua molimauina ai le agai ese o tagata mai o latou fale ona ua le saogalemu, ma ua tapunia ai foi nisi o auala tetele. I ripoti mai le Leitio Faava-o-Malo o Niu Sila i tulaga o lipoti o le tau, o lo o faamauina ai le aafia o faaitu e aofia ai o Oamaru, Dunedin, Marlborough, Canterbury ma Tasman, lea o lo o faatumauina ai pea fautuaga ma lapataiga o timuga mamafa i le lanu moli. Ua faailoa e le auvaai tau e ono maua Marlborough ma North Canterbury le oo atu lea o le 250 o milimita o timuga mai le pō o le Aso Gafua seia oo atu i le Aso Lua o lenei vaiaso, ma e ono vaai ai le maualuga o ia numera i tulaga o le suatimu e pau i itu o Kaikoura. O lo o valoia foi matagi malolosi e oo atu i le 130 kilomita le saoasaoa i le itulā i faaitu o West Coast, ma le kiona e oo atu i le 400 mita le mamafa e pau i nisi o nofoaga. Ua tapunia nei nisi o auala tetele e aofia ai vaega o le State Highway 1 ma le State Highway 83 ona o lologa ma le kiona. Faamatala e nisi o tagatanuu i faaitu o Oamaru i lo latou iloa o se tasi lenei o lologa i aupito i ogaoga ma matautia tele lea ua latou molimauina ma vaaia mai le tele o tausaga. Ma ua fautuaina ai nei tagata lautele ina ia alo ese mai le soona feoai ma ia mataitu pea fautuaga ma lapataiga a o faamatalaga e tuuina mai e sui o le vaai tau. Ua tapunia e leoleo se nofoaga o lo o masalomia sa gaosia ai le falaau faasaina o le methamphetamine po o le P i Riverhead i matu sisifo o Aukilani. O le osofaiga na faatino e leoleo i le vaiaso talu ai, sa taulai lea i se vaega masalomia e i ai sootaga i le Hells Angels Motorcycle Club. Ma na maua ai e leoleo nisi o masini ma vailaau e masani ona faaaoga i le gaosiaina o pauta faasaina o le methamphetamine. I lea osofaiga na maua ai faamaumauga a le auaunaga o leoleo le taofia ai o se alii 55 tausaga le matua ma se tamaitai e 30 tausaga. Ma o lea na tulai i luma o le faamasinoga i Waitakere i le Aso Faraile i moliaga o le gaosiaina o fualaau faasaina. Faamanino e leoleo o le a faaauau pea o latou galuega e taofia ai i latou o lo o gaosia ma faatauina atu o ia fualaau faasaina ua toatele ai tagata ua aafia ai. I nisi o tala, ua faalauiloa nei e le Vaega Faaupufai o le New Zealand First, o se fuafuaga e faatatau lea i tulaga o faiga palota a Niu Sila. O lea fuafuaga ua faamanino o le a na o tagata sitiseni o Niu Sila e mafai ona palota i faiga palota tele a le atunuu. Taua le Taitai o le New Zealand First ia Vaovasa Manaia Winston Peters e tatau ona na o tagata ua aloaia ona avea ma tagatanuu sitiseni e i ai le aiatatau e filifili ai le lumanai o le atunuu. Ma i le taimi nei e mafai ona palota foi tagatanuu o e o permanent residents pe afai ua nonofo maumau i totonu o Niu Sila mo le le itiiti ifo o le tausaga. Ma ua faamauina ai nei, afai ae pasia lenei faiga fou, o le a le toe mafai ona palota i latou e le i avea ma sitiseni o Niu Sila. Mai tala mulimuli ua tatalaina nei se polokalame o faaaliga i Porirua e faamanatu ai le sao o tamaitai Pasefika i le atinaeina o lea foi aai i le tele o tausaga. O lea faaaliga ua faaigoaina o le Marama Malama, Te Manava Moana Women, ma o lo o faaalia ai ni ata ma faamatala ai talaaga o tamaitai ua autausaga o faia le faiva o le tautuaina ma le taitaiina o latou tagata i totonu o Porirua. Ma ua faamanino e i latou na faatulagaina ma tuufaatasia o lea foi polokalame taua, o le faaaliga e le gata ina faamanatu ai galuega a i latou ua muamua atu, ae o lo o uunaia ai foi tupulaga talavou Pasefika e faaauau lo latou tofi. O le faaaliga foi lenei e faailogaina ai le atoaga o le 50 tausaga o le Faalapotopotoga o le Pacific Allied Women's Council Inspires Faith in Ideals Concerning All Incorporated ma le galuega i le lagolagoina o tagata Pasefika i totonu o Niu Sila. O. O nisi na o tatou ripoti ua mafai ona tuufaatasia e lau Radio Samoa mo lenei itula o le aso. Toe maua se isi faaopoopoga i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, tofa soifua.